orang Jawa mengatakan, kridaning ati ora bisa mbedah utaning pasti. Kehendak manusia tidak dapat merubah garis tangan Tuhan. Tuhan sangat pandai memutarkan roda kehidupan. Ketika kita berada di bawah, kita diuji seberapa kuat perjuangan kita. Tapi ketika kita berada di atas, kita diuji seberapa kuat kita mempertahankan sikap kerendahan hati kita.